Паян вунултӑ сехетрен пуҫласа республикӑра архивсен каҫ иртет. Кӑҫал ӑна театр ҫулталӑкне халалланӑ. Патшалӑх истори архивӗнче ҫавна май чӑваш, вырӑс тата ҫамрӑксен театрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Чӑвашкино студийӗпе электронлӑ документсен архивӗнче вара артистсемпе курнӑҫнипе пӗрлех ачасем валли юмах тата СССР халӑх артистне Вера Кузьминана халалланӑ фильм кӑтартаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи архив та куракансене кӗтет. Кӑҫал тӑхӑрун ҫул тултаракан Управӑшра чылай кӑсӑклине пӗлме пулать. Аҫа ҫапнӑ 17 ҫулти хӗре вилнӗ ҫын ӳтне куҫарса лартнипе ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Юлташӗсемпе тавлашса 11 йӗп ҫӑтса янӑ арҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Етӗрне больницинче хӑй ирттернӗ ҫакнашкал вун-вун тӗлӗнтермӗш операцине Борис Яковлев хирург ал ҫырӑвӗсенче сӑнласа хӑварнӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал шӑпах 115 ҫул ҫитрӗ. Борис Павлович ӗмӗрӗпех сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш тата РСФСР тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче эвакогоспитальте йывӑр аманнӑ салтаксене ҫӑлнӑ. Унтан таврӑнсан Етӗрнери юхӑннӑ больницӑна хута ярса район ҫыннисене паха медицина пулӑшӑвӗ кӳнӗ. Хирург ӗҫӗпе пӗрлех куҫ, шӑл, хӗрарӑм тухтӑрӗ те пулнӑ. 1983 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ пулин те вӑл сипленӗ ҫынсем ӑна халӗ те ырӑпа аса илеҫҫӗ. Етӗрне архивӗнче район аталанӑвӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ентешӗсен пурнӑҫӗпе кун-ҫулне сӑнлакан 49 фонд упранать. Ветерансен, колхоз ертӳҫисен, вӗрентекенсемпе тухтӑрсен, таврапӗлӳҫӗсен, районпа хулан хисеплӗ ҫыннисем ҫинчен каласа паракан документсемпе сӑнӳкерчӗксене тата ытти хаклӑ тупрана тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем килсе панӑ. Кунта вӗсене ҫитес ӑрусем валли типтерлӗн упраҫҫӗ. Ҫапах та чылай чухне ҫынсем архива кирлӗ хутсене шырама килеҫҫӗ. Ытларах ӗҫ укҫи пирки пенсие тухнӑ чухне справкӑсем илме килӗҫ. Депутатсем пулса ӗҫленӗ пулсан вӗсене протоколсем шыраса тупса памалла. Ытларах эпир докуменчӗсене пуҫтаратпӑр организацисенчен. Ӗлӗк халь ӗнтӗ сельсоветсем пулса ӗҫленӗ чухне вӗсем нумай пулса халь пӗрлешсе пӗтерчӗҫ сахалтарах колхозсем хупӑнса пӗтрӗҫ халь. Ун чухне колхозсем те нумай пулса кашни колхоза ҫитсе документсене йӗркелесе, кӑтартса, вӗрентсе хӑваран та вӗсем каран йӗркелесе илсе килсе параҫ пирӗн тӑван йышӑнан кунта вӗсене. Вера Громова 17 ҫул кунта ӗҫленӗ. 2002 ҫултанпа унӑн хӗрӗ Майя Ильина район архивне ертсе пырать. Паянхи кун пӳлӗмсенче 37 пин ҫурӑ документпа тӗрлӗ пурлӑх шутланса тӑрать. Ку кӑткӑс ӗҫ пулнине палӑртаҫҫӗ халӑх астӑвӑмне упракансем. Кунта хӗвел пайӑрки лекмелле мар, ятарлӑ температурӑна пӑхӑнмалла. Чи пӗлтерӗшли, кашни хутӑн хӑйӗн вырӑнӗ пулмалла. Архивӑн 95 ҫулхи историйӗнче чылай синкерлӗ самант пулнӑ. Управӑша тӑхӑр хутчен тӗрлӗ ҫӗре куҫарнӑ. Ҫав шутра нӳрӗ путвала та, тӑрри ишӗлнӗ чиркӗве те. Ун чухне чылай документ пӗтнӗ. 2004 ҫулта архива маларах садик пулнӑ, халӗ искусство шкулӗн ҫуртне вырнаҫтарнӑ. Иртнине упранипе пӗрлех малашлӑх ҫинчен шутламаллине тӗпе хураҫҫӗ архивра ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.